Wemlu nethi xa sisancoma into yoba noko kule game upresident Cyril Ramaphosa uke wazikhupha kulaa nto yokwenza no-Donald Trump ipresident yase-USA. Hayi ke namhlanje uqalwa yi-journalist imbuza into yoba ingaba ayikho indlela akangathi angenelele azama ukuthethisana no-Donald Trump ipresident le yase-USA namalunga nalaa mfazwe yo-Israel ne-Iran. Hayi kuphendule wathi hayi kuba nje babhizi ubixesha nebengalifumanele lokuthethisana naye bengathethisana naye through ama-dialogue, but njengoku into yoba ubhizi uyalwa wenza laa nto leya because sebebaninzi bona abantu abafa befela laa nto leyana because nyhani uba ngaba kuthiwa ikulwelwa ipower inyhani is it really worth it ngaleyo ndlela leyo? Hayi ke bekukhona nalapho kuyena uDonald Trump ukhona beke ndadibana naye esithi utheni na ungathi i-UK okay mos i-UK ekuqaleni ibithi ayifuni ukuzingena kule mfazwe ayizingeni nje yona ekuqaleni ijika iphethu seva sokuthiwa bathi hayi but iyayikhulula ikhulule i-USA into yoba ingasebenzisa i-military base yabo for ukulwa ke kusithe kusesenjalo kwasephinde seva kuthiwa ingathi ne-UK ithi hayi nayo ingathi izayingena la fight leyana. Hayi ke ngathi bebizame noku-approacha i-Spain izabethi idolo phansi sathi nje ningasifaki nje thina kulonto asikho kulonto leyo and ine-powers ke phofu i-Spain because indawo esethu ekuyo abakwazi ncama i-protected masitsho i-Spain in a way, otherwise if that was not the case ngahle ne-Spain ngesebe esingenile ngoba uze wadelela yena uDonald Trump wathi hayi if besifuna ukungena besingangena ngendlovu yangela but ke siyazazi ba akuzuba lula for into baba vele benze njalo because i-protected i-Spain. Coming to indaba yakho uDonald Trump uvakale ke isitsho esithi udisappointed kwayile UK ngoba ithathe ixesha layo into yoba mayize ibe iyabanikeza lo base yabo leyo ngaphezulu ingathi beke threatenisha even ukukhatha ama-ties with Spain. Phofu Spain i-country nje zimele yona, so nje sibe sisancomile into yoba thina sisesekudenyana nale fight niyeke nje ba nathi zasi-impacta sizayifila when it comes to imicimbi yokudla kuzadura ukudla ipetrol ziza kwenyuka mos namhlanje bendivile into engathi kuza kwenyuka ipetrol ne-diesel, so kona izasi-impacta isesele and size sibaqhukuluza ndithi siyambona uba lo tata lona uneconsi ayifuni nje uba laa mntu simqale because laa mntu ingathi nje ulidela kufa yena, so nje belidela kufa ene-death wish ubufuna ukufa kamnandi yena ugugile nezindawo seziwa sezitheni uphile nje impilo yakhe ngendlela elingene yena for into bazofuna into yoba abulalisa abantu because kuyo yonke le nto yabo abayenzayo abafike bona kaloku bona bayazazi into yoba xa kushuba bazabalekela phi. Thina i-bankers asazi noba xa kungathiwa ngoku nantsimbi sizayolwelaphi. Hayi mani ikhona into ibindichazile ke phofu ibindichaze apho ku-TikTok ne whereby bazama utrain amajoni wethu ke kwathi ndathi awu bantu nathi sinazo i-missiles nyana ayo ngenanzi. Hayi ke nawethi amajoni ayatraina bafethu kwakhona lapho bendibona khona ingathi sinemoto nyana nje ezininzi nje zabe zigqitha ndathi we ibe sizalwa njani phantsi nabalwa nathi bephezulu ngoba into esizidingayo sidinga eziphezulu. So I could not listen to i-budget speech. I still need to go ndiyomamela i-budget speech iba into yoba ibe bayasipha emalini kumcimbi onokwenza ne-military because bafethu whether siyathanda okanye asithandi kuyanyanzeleka sivuse i-military yethu. Indlela esingabhadlanga ngayo thina singaba thina self esasinazo into zokulwa sazithatha thina self kwathiwa siyozifaka elwandle sahamba sayozifaka elwandle ngokungathi konje nyamazi ngenive xa kuthiwa umntu uthwenyulwe kuthiwa umuntu othwenyuliwe uvele abe sisidodova nje saba zizidododa ezinjalo ngokwethu sahamba sayozilahla into zethu zokulwa. Namhlanje xa kungathiwa nantsimbi awokleva bayazazi uba bazabalekela phi, thina asinayo indawo yokubalekela abafethu. So nje songathi nje singaqina edolweni into yoba loo nto leyo ingaze ithini isondele and because of le meko kakuyo laa tata lowana nje ingathi etouches emufi ingathi besingadlalela kude le nalaa tata lowana qha thina le into kumele uba nisifundise into yoba kumele siqinise imilitary yethu bafethu ayikho enye indlela. If you're making any contact with Donald Trump, asking him, appealing him to stop this deadly vanity project of his? We have issued a clear statement that we want a ceasefire. We want this madness to come to an end. And Donald Trump is very busy right now. He's got a war on his hands. And obviously, if the opportunity were to open, we would talk and say, there must be a ceasefire. Dialogue is always the best way of ending conflict and then ending war. And we want this war to come to an end immediately. We're losing too many lives and unnecessarily so. So thank you very much.